Jæja, Bjarki, við vitum að sáttu við strákana, nýjum marka sigur. Nei, ég ekki sáttu við... Ég náttúrulega sáttu við sigur, ekki spurning. Ánægilegt að byrja vertíðan á sigri og nauðsileg. En ég var ánægð með fyrir hálfleikinn. En seinni hálfleikinn, ég engan við sáttu við hann. Og þess vegna segi ég nei, ég hef sáttu við strákana fullu. Hvað hefði mátt bæta í seinni hálfleik? Já, sko, það sem að ég vildi að liði gerði var að halda áfram á þeirri brauð sem voru í fyrirháleik vegna þess að við spilum virkilega vel, vörð svo markvarslega flott í fyrirháleik en í síðari þá fóru menn að brjóta sig út úr varnarafbrigðum og sóknarafbrigðum og þar að leiðandi var þetta bara orðið hálfpartinn skotkeppni milli manna og feilar, tænifeilar, fullt af þeim það það sem ég vil ekki sjá ef við erum að reyna að byggja upp lið og reyna að þróa okkar leik þá verða menn að geta að spila sinn lið en ekki sem einstaklingar Við fengum einungis 7 mörk á okkur held ég að með minnir í fyrra hálfleik hún lítur að rána með þá vörn Já, ég enda líka sagði það, fyrra hálfleik flottur mjög ánægð með hann og við hamruðum á því hálfleik, ég og Gulli að halda áfram á þeirri braut en það er bara svo mikil hætta á því að þegar þú komið svona mikið fórskot að það slökni á einhverju þarna í tólstíkinu og það virðist hafa gerst hjá þeim sem voru að spila inn á Hafið þið eitthvað rætt ykkar markmið í vetur? Já, við erum búin að ræða okkur markmið og þau eru klár hjá okkur Ætlið ykkur upp? Ég ætla ekki að segja neitt um það en markmiðin okkar eru fram að áramótum og við ætlum að sjá hvort þeim náum ekki allan að því markmiði Takk fyrir Takk.